selalu membimbingku, renungan Logos selalu mengajakku. Puji Tuhan, renungan Logos selalu mengajakku. Puji Tuhan. Tetap mengikuti Renungan Logos di channel ini setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Hai sahabat Renungan Logos, kita jumpa lagi dalam program Renungan Logos hari ini. Kita akan membaca dan merenungkan firman Tuhan dari Alkitab. Namun sebelumnya mari kita berdoa. Bapa di sorga, tolong kami untuk memahami firman-Mu, agar kami memahami kehendak-Mu dan hidup sesuai perintah-Mu. Dalam nama Putra Tunggal-Mu, Yesus Kristus Tuhan dan Juru Selamat kami berdoa. Kitab 1 Raja-Raja pasal 17 ayat 13 sampai ayat 16 tertulis demikian, tetapi Elia berkata kepadanya, "Janganlah takut, pulanglah, buatlah seperti yang kau katakan, tetapi buatlah lebih dahulu bagiku sepotong roti bundar kecil daripadanya, dan bawalah kepadaku, kemudian barulah kau buat bagimu dan bagi anakmu. Sebab beginilah firman Tuhan, Allah Israel, tepung dalam tempayan itu tidak akan habis dan minyak dalam buli-buli itu pun tidak akan berkurang sampai pada waktu Tuhan memberi hujan ke atas muka bumi." Lalu pergilah perempuan itu dan berbuat seperti yang dikatakan Elia, maka perempuan itu dan dia serta anak perempuan itu mendapat makan beberapa waktu lamanya. Tepung dalam tempayan itu tidak habis dan minyak dalam buli-buli itu tidak berkurang seperti firman Tuhan yang diucapkannya dengan perantaraan Elia. Berbahagilah yang mendengar dan melakukan firman Tuhan. Sahabat Renungan Logos, janda itu tercukupi semua kebutuhannya, lalu terbebas dari ancaman mati kelaparan. Janda di Sarfat dan anaknya punya masa depan bukan kerana janda di Sarfat itu baik. Bukan kerana ia mau menolong. Tapi kerana imannya pada kebenaran firman Tuhan maka ia dan anaknya hidup. Jadi, iman pada Yesus sebagai Tuhan dan Juru Selamat harus dibuktikan dengan percaya pada setiap perkataan para hamba Tuhan. Jika seorang hamba Tuhan mengajarkan untuk taat pada perintah Tuhan, maka harus diikuti. Jangan dilawan. Jika yang diajarkan kejahatan itu lain ceritanya. Jadi, kepatuhan pada Tuhan dimulai dari keyakinan bahawa setiap perintah Tuhan yang disampaikan para hambanya harus diikuti, didengar dan dipercaya. Tuhan Yesus dalam perumpamaannya seperti tertulis dalam kitab Matius pasal 21 ayat 38 sampai 41 demikian, tetapi ketika penggarap-penggarap itu melihat anaknya itu, mereka berkata seorang kepada yang lain, "Ia adalah ahli waris, mari kita bunuh dia, supaya warisannya menjadi milik kita." Mereka menangkapnya dan melemparkannya keluar kebun anggur itu, lalu membunuhnya. Maka apabila tuan kebun anggur itu datang, apakah yang akan dilakukannya dengan penggarap-penggarap itu? Kata mereka kepadanya, ia akan membinasakan orang-orang jahat itu dan kebun anggurnya akan disewakannya kepada penggarap-penggarap lain, yang akan menyerahkan hasilnya kepadanya pada waktunya. Menegaskan. Jadi jika para hamba Tuhan sudah mengatakan kebenaran perintah Tuhan namun tidak didengar malah dilawan, maka sama saja merusak masa depan dan kehidupan sendiri. Amin. Jika sahabat Renungan Logos merasa dikuatkan juga terberkati oleh renungan ini, kami sangat senang dan kami mohon didukung dengan cara subscribe. Lalu bagikan renungan kami pada semua saudara seiman. Jangan lupa berikan komentar agar kami bisa memperbaiki kekurangan kami. Sampai jumpa di Renungan Logos lainnya. Tuhan Yesus memberkati kehidupan Anda selalu. Renungan Logos selalu mengajakku. Puji Tuhan. Renungan Logos selalu ingatkanku. Renungan Logos selalu membimbingku. Renungan Logos selalu mengajakku. Puji Tuhan. Renungan Logos selalu mengajakku. Puji Tuhan.
tetap mengikuti Renungan Logos di channel ini setiap hari. Tuhan Yesus memberkati.